uzohamba ne maybe next week lo muntu lo uyandina hle ndisho ne-5 days in data naye kodwa umi kule ndawo isene-5 days ka 5 days xa uyandina ndine loko uhlala ifuna uba semva kwam oko ya no but yesh kumanje noko ngathi nguye lo zayo phayana masiyama masinga uzokubonka wami ndenze njani ke ngoba kuyafana uzosibhaqa ngosibileyo siwahamba senze njani isilamba bawuzakwenza uzatafike ngomsini yo nawe kodwa ba izosebenza le nto uzabona wena uzobona uyeluza kusemakenge njaya yesithini lapho sure cha mani ngicela ngibolekene le ntuza mani ipakafini ngifuna ukuletha isoko zamalahle ngikhuluma ngegaza ngifuna ukubheka angikuva kahle usondele enhle bengithi ungibolekene ethi le ntuza umechise kawa enhle ngifuna ukubheka ne man asishayi ne-hotman yazi mfethu angishayi fokona asasingiphethe stress kawa esantoni ngo yendoda ithikini lami since livayile nini boma Friday ndoda yabo ijera kuyambili kawa manje stress ndoda sister and yazi jonga le bra le nhleli le bra ingicela lona bamachero ngosathana manje ufika sinqola lo way kanye lo topic by ama yangicela na ijera ke yavaya kawa mfethu yazi ngenzela ibhadi mfethu sikasi ndoda yazi lo mntu since evayile ngilala njenge okapi la mpetini akabuyi tu ndoda izokubanda kanjani yo manje hotman bengicela lo nto no mfethu ne yazini makena kanti yazini thi ngihlabele phambili enhleke yabo yokhangela ngiyobheka mhlawumbe ngahlangana mastembu zamfumana kawa tanki makena nazo njaya yizo yabo hayi mara enhleke le athi le mani fana ithikini lami mani angitshela niyahlobana vena kubani igama ikawusindi mani mntasedlalini mfethu lo muntu ngumchangana usindi uzamazela ndoda bayafana ndoda nishaka mshuthi imbi kakhulu masezofana namashanga mfethu abajita kawa yo cheki nawo sefana namashanga yizo kawa awuyayazi cha ngizonibona awuyayazi nje